Kenapa anak batuk terus-menerus? Normalkah? Batuk pada anak seringkali dianggap remeh, tapi sebenarnya bisa jadi tanda masalah yang lebih serius. Ada berbagai penyebab anak batuk terus-menerus, misalnya infeksi virus seperti flu atau pilek yang mengganggu saluran pernafasan. Bisa juga karena alergi, lalu kondisi seperti asma atau penyakit paru-paru juga bisa menjadi penyebab anak batuk terus-menerus. Jangan biarkan batuk anak berlarut-larut, batuk yang tidak kunjung reda perlu segera ditangani. Tapi tahukah Bunda, ternyata ada cara alami yang bisa membantu meredakan batuk si kecil. Pakai madu Flybe. Madu Flybe mengandung bahan alami yang membantu melegakan tenggorokan, meredakan iritasi, dan mengurangi frekuensi batuk. Cukup dikonsumsi 3 kali sehari setiap setelah makan. Aman kok Bun, karena madu Flybe ini sudah bersertifikat BPOM. Ini nih kata mereka tentang madu Flybe. Gimana? Yuk pesan sekarang di sini.